もうやろうども国出すぞ。海軍に取られるぐらいなら森が村っちょ違う。السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا المقطع سنقلد أصوات أكثر من 50 شخصية مشهورة في عالم الأنمي باليابانية، وبعد ذلك سنقوم بنفس الشيء مباشرة على منصة أومي تي في لأشخاص غرباء، وأقصد بالأشخاص يابانيون، حتى لا يعلق بعض الأشخاص على هذا المقطع هذا ليس بصوته. هيا بنا. そうだ、ほら頑張れ頑張れ。なるほど、賢明な判断だ。ワンピース実在する。辛いね、君の選んだ道は。大丈夫でしょう。だって君弱いもん。さて帰ろっかケンジ。そうだ、僕がキラだ。ここで待ってるよ。あっちから来るんだし。その車輪か、お前はどこまで見えている？レヴァイだ。キリー！しんどー。アーリアンが攻めねえわ。命令法設定。起きろ。もうやろうども国出すぞ。海軍に取られるぐらいなら森が村っちょ違う。順風は人に心があると思う。ようこそ私のソロソーソサイティへ。これで一つ分かった。やかましいホットチーズこのアバ。ようこそ我がシグバイ。俺に命令するな。行かぜ麦わらや。よう、てめえがこの雑魚どものやだもうか。霞に呼吸、死の方。エレもマイカス少しかするぞ。心臓を捧げよう。お前は何か思い違いしているようだな、赤さ。私の名前ダザイ。ダザイよ様。グッドモーニング。ごめん、それ俺食べちゃった。戦わなければ勝てない。戦い。お前いいな、そのかわいいな、頭いいな、シミの技も傷ぬにんだね。砂漠のガーラ。おろろろろ、さすがだ。おいおい、なんだか思いちろこっとなってろね。マジで来やがった。弟子なんて保証してねえし。あれ、おまけがの追ってね。いやこら肌だから。必殺マジシェリマジ反記憶飛び。俺はエンバシオ煉獄キヨジェロ木の方煉獄や挽回観音開き。買ってシュークリーム食べよう。いいわ、シュークリームの挽回残火のたち。グラビオル。おい、まさか生き残ったのか。不思議だね、顔が切れてない。わかりました、余裕に見えたので手伝いはいらないのかと。大丈夫、ここはよえここだ。すぐ楽にしてやる。ねんねんころり。
こんころり息も忘れてこんころりあんたじゃ燃えねえな嫌いじゃないけど疲れるのとか好きじゃないだが俺と草マンが来ねばその話これでスケッチは楽しくなるかお前は先行じゃねえ久しぶりだな麦わら Hello. Oh, what's up, bro? I'm doing good. What about you? I'm good. So, where you from? I'm from Japan. You guys living in Japan? Yeah. We're from New England in the States. Yeah. I mean, what do you do? Like, you talk to the Japanese people, then you do like an anime? Yeah, I do anime voice impressions. What is your favorite famous anime? One Piece. Naruto. Attack on Titan. Do Blackbeard. お野郎ども国出すぞ海運に取られるぐらいなら俺がもらっちゃう Bro, you actually hella good. I remember that scene. Thank you, man. That's crazy, man. That's crazy. You actually good, bro. You're perfect, bro. It's good. It's good. What is your favorite character ever? My favorite character is like Luffy. Nice. But I can't do Luffy though. You know why? Why? It's Because very the voice, difficult, yeah? because the voice actor is a woman, and I have a deep voice. That's it. Yeah. No way. そうだ僕がキラだ You nailed it. You nailed it. すごいな。もう、one more time. でももう一回、もう一度お願いします。That's good, bro. I'm actually like in disbelief because like the accent's there, and like. Yo, I'm getting shivers down my spine. I'm not even joking. I'm actually getting goosebumps, bro. I want to hear Kaido. おろろろろ Oh, さすがだ Oh my god, that's crazy, bro. そのシャレンがお前はどこまで見えている yeah. Oh my god. That's not what I expected, right? What? That's insane, right? ゴチャサトル。大丈夫だしよ。だって君弱いもん。辛いね君の選んだ道 Bro, that's crazy, bro. Yo! Bro, you're actually so good at these impressions, bro. I'm actually so shocked, dude. One Punch Man. マジできやかった弟子なんてもうそうしてねえしあれおまきが治ってねいやこれ肌だから More. 勝ってシュークリーム食べよういいわシュークリーム飲んだ That is so realistic. It's like you're the person who did his voice, bro. What Thank you, the? man. リヴァイだWhoa! Why are you actually good, bro? なるほど懸命な判断だ Why are you so good, bro? I like it, bro. Like the same scene. しんどあら攻めねえわ How do you know Japanese so well? Do you just like study them? That's honestly really impressive. You be able to Japanese voice actor.